Mae sgertiau defnydd wedi pletio yn boblogaidd iawn ymhlith sawl seleb fel Fern Cotton a Nicole Schertiau. Ond sut fyddai dwy sydd â steil hollol wahanol i'w gilydd yn creu gwisg gyfan o'r dillledyn? Yn gyntaf, Cali sydd â steil merchetedd ac yn hoff o dillad o'r stryd fawr. Pam meddais i'r trend yna tro cynta, a beth cynta dath i'n meddwl o'r sgert mam gi. Fi am wneud y fwyaf o'r drychiad henaidd a adio top yn uwaidd, bow mawr a perlau. Mae'r wedges brown yn siwtio'r lliwiau ysgafn y wisg. Nesa, Rachel, sydd â steil fwy unigryw. O'n i ddim yn siŵr am y sgert pleated i ddechrau achos mae fe'n gallu edrych yn eitha gyrlu. So nes i ddewis sgert ddu a pario fe gyda top print llachar i ychwanegu bach o liw i'r wisg. Mae'r lleder ar y jacket a'r studs ar y belt yn adio steil rocky a unigryw i'r wisg. Fi'n credu bod y plu yn adio texture newydd mewn i'r wisg a mae fe'n neud e bach mwy unigryw to. Mae'r sodlau yn amazing, maen nhw'n really pointy a maen nhw'n patenty, bydden nhw'n mynd gyda popeth a bydd chi'n gwisgo nhw'n beth. Un trend felly, ond dau edrychiad hollol wahanol. Sut fyddwch chi'n mynd ati wisgo un o trends mwyaf tymor? Y sgert wedi pletio.